Nos ta para riba dia di cumpleaños di nos Minister di Infrastructura na un otro proyecto asina importante di infrastructura, dunando merito tambe na nos Minister di Infrastructura y tur e departamentonan cu ta cay bou di Minister di Infrastructura cu a traha incansablemente durante e ultimo añanan pa nos por ta tin un plan di renobacion di nos centro di ciudad, di nos barionan, di nos scolnan, di espacionan publico. Awe cu nos ta para na inicio di un otro inversion, di un otro proyecto di renobacion di infrastructura, toch ta interesante pa pone den contexto di un desaroyo internacional mas grandi. Nos a pone como un vision padilanti cu pa nos por sali for di e crisis economico, nos tin cu inverti den economia di pais Aruba, nos tin cu stimula creacion di trabou, nos tin cu mehora e producto Aruba y nos tin cu sostene e poder di compra di nos conciudadanonan. Den mundo nos tabatin dos modelo pa nos por a mira, nos por a mira e modelo Americano cu ta stimula economia den tempo di recesion y nos tabatin e modelo Europeo cu a escoge claramente e tempo ey pa austerisacion den tempo di recesion. Y tempo tabata mucho cortico pa bisa cua di e modelonan aki realmente ta bay funciona. Pero awe mi ta kere e ta un orguyo pa cada Arubiano cu a para hunto cu nos den escogencianan cu nos a haci pa rescata nos economia, pa crea trabou y pone un producto fuerte di Aruba riba pia, cu nos por compara nos mes cu nos region, cu un centro di ciudad renoba, cu ora e hendenan di FCCA, di Cruise Tourism a bin Aruba, señor Oduber, nan a bisa nos den ningun parti di Caribe ta wordo inverti asina hopi den mehora e calidad di producto cu e turistanan ta bin haña na momento cu nan bishita e islanan den Caribe. Y naturalmente nos no haci esaki unicamente pa esnan cu ta bishita nos, nos haci'e pa nos propio ciudadanonan. Pasobra nos a bisa un Aruba dushi pa biba ta un Aruba dushi pa bishita. Awe cu honor y na mi bisa cu un orguyo profundo mi ta mira discusionnan internacional na Europa caminda cu decisionnan politico na Bruselas ta wordo tuma pa crea fondonan di inversion pa mira con por saca Europa for di recesion cu mester bay inverti den construccion di avenidanan, den construccion di scolnan nobo, den inversion, den innovacion, mester bay inverti den dijken, den bruggen, pa asina por duna un estimulo na economia. E escogencia cu Aruba a haci 5 aña pasa. Awe den mundo ta mira cu e modelo strictamente, nos no ta bisa cu nos mester austerisa, pasobra nos mes ta den e momento aki cu nos ta bisa na groeien bo por snoei, pero na momentonan critico di un recesion, si bo bay e ora ey austerisa, bo ta trece bo pais mas ainda den recesion y bo debe ta bira mas grandi y bo deficit ta bira aun mas grandi, bo desempleo ta bira mas grandi y bo economia ta stagna. Awe cu nos tin un economia creciente, nos tin turismo creciente, nos tin un mihor producto y nos ta wordo compara den Caribe y e debate internacional entre economistanan por demonstra cu esnan cu a escoge manera Merca y Aruba pa e modelo di stimula bo economia, duna inversion y duna poder di compra un oportunidad di tene cabes riba awa y crece na momentonan critico, awe den mundo ta haya un respaldo grandi cu e pais cu a lidera e parti di austerisacion cu ta Union Europeo awe tambe a sali afo y bisa nos tin cu haci algo pa stimula economia pa nos paisnan miembro di Union Europeo tambe por sali for di recesion. Señor Zievinger, riba dia di bo cumpleaños, sin un dedicacion asina grandi na crea y haci posibel e vision cu nos a pone nos dilanti bira un realidad den cada punto di nos pais, awe nos no por bisa cu nos a logra y nos lo sigui logra. Masha danki p'esey y 50 aña mas, amigo. Minister di Turismo, danki p'e bon trabou cu turismo y tur hende cu ta yuda nos cu tur e cruceronan ata, e parti di APA naturalmente importante, DOW, Infrateam y Wegenbouw pa bien cu e trabou aki. Nos ta spera cu pronto nos por ta para akinan y otro parti di e producto Aruba, un otro parti di e vision cu nos tin pa hiba nos pais na un siguiente etapa di progreso por worde realisa. Masha danki, pa bien.